Sama menunya. Iya. Weh, mantap. Mister Ojan, Mister Alay Ojan. Alay. Mister Alay. Alay. Ini enak loh. Kasih goreng ikan tuna. Bikin ngantuk nggak? Bikin ngantuk nggak? Kayak sih ini rasanya ini perpaduan antara ikan dan bumbunya. Oke ya. Rasa tendang gitu. Oke. Mister Adi mana Mister Adi? Malu-malu kucing aja dia. Keluar, gak bermasuk. Wah. What's the book, Mr. Bobby? That's my name. That's my name. Berapa durasi Kak? Biasa maunya panjang, pakai ini panjang. Jadi satpam. Ya udah, BB-nya tinggal dong. Bumbunya tinggal. Maaf. Serius mau tanganin nggak? Aku nggak sangka. Hah? Weh, mantap.